Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, Mogór kuñir bagi ziín néki asé dé asé, íin loiyóre Ruáingar bútore ziín néki orijinal morotfuain ókkol asé, ítara loiyóre ziín néki larái solér dé asé, especially ehón Arkanor mazé, Busidongor mazé hodún. Endilla hokkán zagattú kessú hóbora hóbori faiyí báiyain ól. Toi yar baade endilla Arkanor Busidongor endilla aró hokkán hóbora hóbori loiyóre aigiyí onorálla bóli faille video re gura fúniba, uggúa share mariba. Aziya tarík óilde 26 tarík, 4 mac, 2024, aziya din óilde cúkkurbar. Toi foóila cúruttu onoráre añí ziyán néki fúinto soódde asé, onoráre añí yían fúnaito sair. Toi hás gorí añárar Busidongor hokkán farattú ze ze zagar mazé néki ehón Mog bagire kuñir lora fán lorar, buijjó niya? Kuñir lora fán lorar de ziín néki zaga ókkol asé dé asé, añí faragínor nam noloir, ze maincé añáre mani zanaiyé dé asé, faragínor maincé request goijjé faille háfes sáb, nam ín nohoiyóre hoiyó na kessú ín hoiyóre. Hoitó sailé báiyain ól report bicí lamba asé, toi kessú hotábattára iín eçé social media mazé hoói nofaré, buijjó niya? Toi kiyólla en hoddé hoilé, Mogór bútoror tabbi ókkol ziín néki asé dé asé, Ruáingar bútore furaiya, Mogé Ruáinga hotá buzé, toi Mogóttu Ruáinga hotá buzá noforér, Mog Ruáinga bicí asé uá, nam de Ruáinga, Musolmanor fua, néki ham gorédde Mogór, endilla. Toi háir hotá añí bec nohoiyóre baçír mazé hoiyúm dé, eddúr kiyén hoddé hoilé, Mogé ziín néki kuñir bagi ókkol asé dé asé, ítara dáiyoré hodún hodún zaga ókkolor mazé Ruáinga koumor ziín néki morotfuain ókkol asé, morotfuaindór bútore ehón noya morotfuain aró hodún uiththé dé asé, especially macállah, ziín néki Ruáinga koumor freedom fighter asé dé asé, buijjó niya, 2016ttú dóra ziín néki asé eri, buijjó niya, zibá néki Arkan Rohingya Salvation Armyr añárar nojuwan hero báiyain ókkol, endilla hodún zagar mazé, Arkanor mazé, fara ókkolor mazé, ziín néki farar maincé diyé dé report ókkol ze maincé deikké dé asé, buijjó niya. Toi yar baade ar kessú ziín néki Ruáingar bútore nojuwan hodún oinno, buijjó niya, militaryr underottú góliyoré nizor fararé sómoledde asé, Mogé zulúm gorédde ínottú, buijjó né, zar zar elaka loiyóre te te eriya, zar zar torfóttu te te eri, buijjó né. Toi kuñir bagi ókkol ziín néki Ruáingar farat aiyóre drap gorédde asé, íinoré mani ki nohó, dóro goríyoré, cáçaiyóre, hás gorí Malaysiar mazé Ruáinga ókkol asó dé hoói fare fállaiya, ziín néki Malaysiar mazé tin cakka hodún roda asé uá, tiga roda hoó dé, buijjó né, tin cakka ola hodún ziín néki motorcycle asé uá, ziínor mazé Ruáinga koume mal saman añçó, yáto bisi buru añçó, yáto dhoilla bodhoilla ze honó yá. Endilla íin loi sala fáça ziín néki asé uá, sala fáça, sala bosta hoó dé uá, sala bosta mani bóri bóriyoré endilla Mog bagi ókkolor, buijjó niya, kuñir mora ókkol ziín néki asé dé asé, íin loizar hoódde maincé endilla sugé deikké dé, endilla maincé hoór hás goríyoré, ar hás goríyoré Allaye baçír mazé hoitó sailé Ruáingar morotfuain ziín néki asé duní mikkár, bekkúnoré Allaye alhamdulillah hámica sóiyi salamot raikké hoódde fúna zar. Maincé ze tará néki farailla maincé hoiyé eriya, buijjó né? Iín honó fatir maincóttu hoiyé dé noó, buijjó né? Ítara noó hoibó. Kiyólla nohoibó dé? Ítara iín hoitó nosaiyó, ítarar torfóttu iín huwai noforér iín, buijjó niya? Toi ítara ham gorédde yían Allaye zane. Ziín néki Ruáingar fara ókkolor mazé ehón especially Mog bagi ókkolé Ruáinga koumoré zulúm gorér, buijjó niya, nizor koumoré zalem ókkolor zulúmottú basaibálla bóli ziyó ziyór mazé ítara kucíc gorédde asé, éçe taráre kamiyab raikké hoódde Allaye endilla. Toi añí kessú onoráre farar namó nohoói, ar kessú icára bicárar sáñte hoiyí. Toi hotá óilde farailla manúic ókkolor dua ze ze zagar mazé asé dé asé, alhamdulillah, ítara bicí kúci óiye, Allattú dua gorér, buijjó niya? Te ar hás goríyoré mani ki nohó, hóbor gín zanaibar cómot mazé mani ki nohó, ze tará fúnibo dé asé, sóiyi nizor koumolla, nizor zominolla dorot asé, zar bútore zora borabor musolmani mani ki nohó iman asé, ítararé dua goríbolla bóliyore hoór. Kiyólla hoódde hoilé, e Mog Bormaye Ruáinga koumoré zulúm goitté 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 Ruáingar iman hári félaiyé, Ruáingar mosóit modorasa báñgi félaiyé, nisfa nabud gorí félaiyé, Ruáingar hókottú mahárum goijjé, buijjó né, nizor musolman, nizor Islami janda ziyán asé dé asé, yían Arkanor mazé uçaibálla bóliyoré ze Ruáingar hero ókkolé kucíc gorédde asé, Allaye taráre kamiyab goríbolla bóliyoré. Toi yar baade ar ki nohó, tarálla bóli dua de mani ki nohó, taráre loçí dibolla, buijjó né, farailla decítta manúic ókkolé hoór. Toi tará nize de honó di nofarér, kiyólla tará nizor dua ottó ya muhtas ói giyé goi, taráre endilla gorí félaiyé Mog Bormaye, buijjó né? Te hotá añí ítarar babote ar bec hoitó nosair eddúr, buijjó niya? Te añí iín báñgi báñgi óre eçé hoói nofarir kessú, buijjó né? Iín hoibar ejazot nái. Te yar baade farailla maincé hoileyó, te añára social media mazé iín báñgiyóre hoi no, hoitó no sair, kiyólla hoddé hoilé Ruáingga koumor dhoilla borilla fitana ókkol loiyóre Mogóttor hottú especially ehón social media mazé uraitó saádde étolla bóliyóre aññí ziín niki hoiyí de asé, iínottú ítara hoilé hoók goi. Buijjó né? Iínottú loiyóre ki hoi faribó re? Te yar baade arekkán dusára hóbor báiyain ól, hás goríyóre añárar Busidongor ziyán niki Dábburi Cong hoiyóre asé de asé báiyain ól. E fara yíanottú ekkán hóbor diyé uggúa báiye. Te hóbor diyé de hondilla yián hoddé hoilé, endilla soledde Epril mac ibár 23 taríkor din adde 24 taríkor din Mog bagir torfóttu endilla military loiyóre eriya dóro goríyóre endilla ítara duní fathir mazé maramari soillé hoddé endilla fúna giyé, buijjó niya? Toi yar baade ziyán niki Dábburi Congor farar mazé, atarafor mazé ítara zibá niki larái goijjé de asé Mog bagi loiyóre, military loiyóre, 23 taríkor din adde 24 taríkor mazé. Toi íinor mazé bóle endilla 11 wá hañsé hañsé mozlum Ruáingga ókkolor moot óiye, ziín niki farar manúic sodor inna awam pablik ókkol. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Toi éçe ze mani 11 wá Ruáingga ókkol moot óiye de asé, íin endilla foóila cúruttu 23 taríkor din ziín niki Mog bagi loiyóre, military loiyóre maramari diyé de asé, e 23 taríkor din endilla añctho wá Ruáingga koumor moot óiye, yar baade ar endilla beca beci manúic ókkol zohóm ó faiyé bóli hoór. Toi yar baade endilla abbar 24 taríkor din arebbar areggúa maramari óiye de, ziyán niki Dábburi Cong hoiyóre asé de asé yá, Busidongor eriya, buijjó né? Toi éçe 24 taríkor din zibá maramari óiye de asé, íbar mazé endilla tinnúa hañsé hañsé Ruáingga koumor moot óiye de, yar baade endilla beca beci manúic ókkol zohóm faiyé, ziín niki honó fathir manúic noó, endilla sodor inna awam pablik ókkol farar mazé táke de endilla manúic ókkol Mog bagi loiyóre, military loiyóre maramari der, endilla Ruáingga koumor górot, yáto Ruáingga koumor farat, Ruáingga koumor gaar mazé zaiyóre foijjé de, ar manúic ókkol moot óiye de endilla. Ze manúic niki mara giyé de asé, 11 wá hañsé hañsé bóli hoór, ar ítara zohóm faiyé de hodún manúic asé de asé, zibáye hóbor zanai de asé, íbaye hoi no fare, íbar andas motabek beca beci maincé mani ki no hoó, duk faiyé, lekin íbaye total íbaye suge dekké de íin baade íbar atarafor dháke dháke manúic moot óiye hoddé íin uddúa milaiyóre íbar jankari motabek total 11 wá maincór moot óiye, en hoiyóre íbar torfóttu zanaiyé. Toi yar baade mani ki no hoó, farailla manúic íine zetará hóbor zanai faijjé de asé, ítara mani beca beci doror mazé, ocántir mazé asé, ehón toklifor mazé asé. Toi kiyólla en hoddé hoilé, zetaráttu farar mazé ehón maincóttu ham horos nái, fuicá huri nái, háibolla bátor sóil uddúa nái de endilla manúic ókkol beca beci asé. Toi zetará hodún manúic mara giyé de asé, cóhid ói giyé goi, Allah taála jonnot nosib gorouk, ziín niki mozlum Ruáingga, zetará niki honó hosúr bon sára farar sodor inna awam pablik ókkol, buijjó niya? Toi yar baade ar kissú Ruáingga ókkol ziín niki zohóm fadde asé, bar bar dhoilla boilla gáli odde asé, Mog bagi odde militaryr afosor dramar mazé. Toi ítarattú elaj wagaira goitté beci hoilé beci mani toklif ói giyé goi, kiyólla ze endilla manúic ókkol, ottó yá muhtas manúic ókkol, bát háibolla thiañ de maincé zodi endilla giya goródde hoddé hoilé, mani dabai goródde hoddé hoilé ítara thiañ hoçé faibó, buijjó niya? En hoiyé. Hér, zibáye report zanai de asé, íbaye hoddé eriya mani Allaye duní zalem ókkolor zulumottu Ruáingga mozlumoré basaibólla bóliyóre dua goríbolla. Ar ítara zani úniyóre mani hámica Ruáingga ókkolor farar mazé zaiyóre, ze zagar mazé Ruáingga ókkole solasol gorédde zaga ókkol asé, endilla zagar mazé zaiyóre, especially Mog bagir torfóttu maramarir drama zibá asé de asé íba goré, yar baade militaryr torfóttu aiyóre dháli de éçe caittá, te Mog bagin mani sóri zagói, zaga yíanottú lori zagói, mani ki no hoó, ahérittu mazé e mozlum Ruáingga ziín niki asé de asé, ítarar moot ó hámica ar beca beci manúic ókkol endilla zohóm fa ar Ruáingga koumor uddún sompotti nuksan ói zagói, zeén niki éçe Ruáingga koumor fara uddúa baste mazé furi ek komota sai boni zagói, en hoiyóre zanar. Te yar baade endilla arekkán report báiyain ól dodiya, éçe lastottu, mani ki no hoó, endilla zibá niki Fortify Rights asé de asé, íbar torfóttu bóle ekkán report nelaiyé. Ze report tánor mazé endilla Bangladecór hókumotor zimmadar, mani border guard, fulic wagaira, ziín niki BGB, TGB hoó de asé yá, ítarar torfóttu endilla February macór torfóttu dóra dóriyóre, mani aziya háliya yar bútore foijjonto riya, buijjó né? Endilla 30 wá hañsé hañsé Ruáingga koumoré endilla mari mariyóre wapes durai diyé hoddé endilla ekkán ítara investigation goríyóre, mani ki no hoó, report malumat faiyé en hoiyóre zanaiyé. Toi ziín niki Bangladecór border gat fulicor torfóttu zulúm goijjé dé asé Ruáingga koumoré, éçe endilla uggúa 28 bosóijja Ruáinggar morotfuar torfóttu no hoiyé bóle, mani, riport zanaiyé dé bóli ítararé, zibáre niki endilla bañc loiyóre íbaré fisóttu maijjé, mari baade wapes duñrai diyé, ítara zani fariyó, zeéndilla niki Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol border gat fulic asé eriya, buijjó né? Ehón Arkanor mazé Mog bagi loiyóre, military loiyóre becá becí maramari ókkol soledde. Íinor mazé Ruáingga ókkol táki no farer, hefazot táki no farer de onora hoi fare, buijjó niya? Te thaim íinor mazé ítara aizar goi de thaimor mazé ítara wapes, ítararé wapes mani ki no hoó mari tairi durai turai didde hoódde íin eriya, buijjó niya? Toi ar hotá yián de lamba asé ya, buijjó niya? Toi zibá niki maiyafua dekódde asé, íbar torfóttu zanaiyé hoódde eriya. Buijjó né? Hoitó sailé lamba cúra asé, añí eddúror mazé onora zanai dir. Toi eddíkkattú saádde hoddé hoilé Bangladecór hókumotor torfóttu duñrai der hoddé hoilé ítarar riport motafek hoiléyo añáráttu bicí fet fure yián nizor koumoré duñrai der hoddé hoilé. Ar eddíkkattú zodi buzító saádde hoddé hoilé, eddíkkar mazé zodi arekbar Ruáingga koumoré zodi wapes Bangladecór mazé gólito zaito den hoddé hoilé, zeéndilla niki 1992 ne hoóñtte 78 refugee hoódde yá óite, 2012 óite, 2016, 17, 18, 19, 20 óite, ziín niki Bangladecór mazé Ruáingga ókkol aiyédde asé, sirif aát asé dé, aát asé dé, aát asé dé, thalat asé dé, zar nái. Toi yar kessú tura mura Ruáingga ókkol ziín niki asé dé asé, ítararé zodi Bangladecór border guard fulic ókkole zodi Bangladecór mazé gólito den hoddé hoilé, mani Arkan saf saf háli ói zaibogói, buijjó niya? Te Mog Bormaye saát diyó yían ehón. Buzí faijjó né? Bolke endilla kessú kessú añára riport ókkol faiyí dé, endilla foñsa Mog ókkol baár decóttu, buijjó niya? Endilla Arkanor mazé góledde, ze tará niki endilla zaga zobin dibo lalos diyóre, endilla Mog bagi ókkol, Mogor politician ókkol ziín niki asé dé asé, ítara oinno decór citizen Mog ókkol, dhákor decór citizen Mog ókkol buzótto, buijjó niya? Toi ítararé gólat de endilla kessú dóra tóra háiye, ze taráttu sual juab goijjé ar endilla mani ki no hoó, ítarar riport zanaiyé hoddé yíano endilla zana giyé dé asé kessú, ziín niki Mog Bormaye no, specially ehón Mogor, Bormar hotá bad do, buijjó né? Borma íte nizor hun basai no farer ehón fura Arkan, Bormar mazé, buijjó né? Specially Moge Arkanottú Ruáingga koumoré nisfa nabud gorí felto sar, zeéndilla niki ek lombor mazé Ruáingga koumor fara diyóre lari, fara zai zaiyóre draf forfan gorí goríyóre lari der, Ruáinggar fara furat de féler, Ruáingga koumoré farattú duñrai de féler, kessúre zane mari féler, ar kessúre decóttu farattú zominottú bair gorí felto sar. Yáni tarár erada óilde háli gorí felon, Ruáingga koumoré nisfa nabud gorí felon. Toi ziín Mog asé dé asé, toi ar baáttu aníyore ziín niki Ruáingga ókkolor zaga ókkol asé dé asé, tarár koum hísafe, tarár dórmo manoiya hísafe, mani ki no hoó, ítara taráre eçe mani ki no hoó, furai rakíto saádde endilla dahá zar, buijjó niya? Toi specially ehónor thaimor mazé Moge hár ekkán Ruáinggar fara bihícca zaga ókkolor mazé onoráre yar age riport ókkole zanai dé asé, ziínor mazé niki Mog bagi ókkole Ruáingga koumottú bára mager, buijjó niya? Tax mager, bára hoilé buzó to ya, keraya mager de, keraya. Añára kontrol gorí de zagar mazé tákodde hoilé tuáñrattú keraya diya foribó, tax diya foribó, buijjó niya? Yar baade Mog bagit góli bolla zobordosti gorédde Ruáingga koumottú nam ógera lodde, inde alok fisá asé, buijjó né? Te hér hálot óilde ehón endilla ya. Toi Bangladecór hókumotor torfóttu kessú Ruáingga koumoré wapes duñrai den hoddé hoilé, yíanor ekkán faida asé, ekkán nuksanó asé endilla ya. Kessú Ruáingga ókkole hoódde, mota fai onoráre hoóidde, buijjó né, añí hoóidde no, kessú Ruáinggar murubbi ókkole yían hoódde. Háir faile video mumika loi zai diba, oinno oinno hóbor hóbor loiyóre azaibó. Assalamu alaikum.